2, 3. Arkadaşlar şu anda Rize Ardeşen'deyiz. Akdere köyünde. Eloise Yiğit bungalovlardayız. Girer girmez burada muazzam bir manzara karşılıyor. Burada çok keyifli bir oturma grubu var. Yanında güzel bir salıncak var. Oh, çok rahat görünüyor. Dıştan akşam görüntüleri de var zaten. Burada 2 tane yan yana ikiz bungalov. İkisi de aynı. Burada akşamları ateş, mangal yakabiliyorsunuz. Tamam. Etinizi, tavuğunuzu getirip mangalınızı yakabilirsiniz. İçeriye bakalım. İçeride hemen girer girmez sağda şömine var. Şömine de hayata değer katan, kaliteli hissettiren şeylerden biri. Zaten geldiğinizde burayı dolu olarak göreceksiniz. Burada odunlar oluyor. Odunlarınız bittiğinde Rıza Bey'e WhatsApp'tan hemen yazıyorsunuz. Sağ olsun hemen anında buraya odunları diziyor. Burada istediğiniz kadar odun yakabilirsiniz. Yani bir limitiniz, sınırınız yok. İşletmede Wi-Fi bulunuyor. Wi-Fi'nin dışında telefon da çok iyi çekiyor. Yani 4G LTE şeklinde biz bağlandık. Hatta akşam Galatasaray Bayern Münih maçını izledim. Maç demişken burada yukarıda yansıtma var. Bunu şuradan indiriyorsunuz. Akşam görüntülerini buraya koyarım zaten. Akşam izlediğimiz. Bunu açtığınızda burada dev gibi bir ekran açılıyor. Resmen şu baştan şu başa kadar bir ekran burada. Akşam. Zaten karanlıkta daha keyifli oluyor. Yansımalı olmuyor. Orada Netflix'inizi, Puhu TV'nizi, YouTube'unuzu hatta telefondan yansıtmanızla istediğiniz her şeyi izleyebiliyorsunuz. Buranın yıldızı jacuzzi'miz var. Mumlar dahi düşünülmüş yani çok Rıza Bey çok ince zevklerle burayı döşemiş. Buradan tıpasını açıp kapatıyorsunuz. Otomatik elinizle şu tapaya uğraşmıyorsunuz. Buraya istediğiniz çay, çorba, şarap istediğiniz şeyi koyarsınız. Buradan işte yine açılıyor, kapanıyor. Sıcak, soğuk olarak ayarlayabilirsiniz. Orada masaj yapan, köpürten anlayamazsınız videosundaki çocuğun köpürtmesini buradan yapıyorsunuz. Deniz tutkusu mu? Burada da ışığı var. Motorun yaptığı dalga köpürtmesi. Eloise Yiğit Rize'deki eviniz diyebiliriz yani. Her şey çok şık düşünülmüş. Işıkların güzelliğine bakar mısınız? Ya dekorasyon muazzam. Burada böyle bir oturma grubu var. L koltuk. Burada film keyfi de muazzam oluyor gerçekten şu yansıtmayla. Yansıtma da burada. Arkada hemen açma tuşuna basıyorsunuz. Kumandası var zaten. Direkt Netflix açılıyor. Netflix'te kullanıcı adı oluşturmanıza da gerek yok. Direkt açabiliyorsunuz. Burada bir de jacuzzi'nin kenarlarında bakın ledler var. Yani her yeri detay. Rize'deki çoğu bungalovdan farkı bu. Yani şu mumlar bile bambaşka keyifli hissettiriyor. Aynı mumlar karşıda da var. Buradan banyoya geçelim. Banyo da çok şık. Yani çok şık. Ben o kadar çok otel gezdim ki yani 4 yıldızlı, 5 yıldızlı hatta yurt dışında. Yani tamamen 5 yıldızlı otel ayarında. Başlıkları, sabun, şampuan malzemeleri hepsi kalite. Bakın burada bile mumlar düşünülmüş. Burada kokular var. Burada küçük bir yaprak detayı var. Saç kurutma makinesi var. Kızlar için çok önemli. Mesela arkadaşım otellerin çoğunda olmadığı için saç kurutma makinesi taşıyor yanında. Bazı yerlerde olmuyor. Burada düşünülmüş o da. Klozet deseniz o da çok şık. Her şey çok detaylı, güzel düşünülmüş. Burada ayrıca bir mutfak da var. Mutfağınızın kettle'ı. Burada çay, kahve, yeşil çay ikramlarınız var. 2 tane bardak, 2 kadeh, 2 tane viski bardağı, iced bardağı da olabilir. Burada çok güzel bir bitki var.
Dolaplarınız, çöp kutusu, çekmece. Tabi burada bir şey yiyip pişiremediğiniz için haliyle de mutfak gereçleri yok ama isterseniz getiriyorlar tabak çanak. Çünkü kahvaltı ve akşam yemeği hizmetleri de var kendilerinin. Buzdolabı da çok güzel. Çok güzel soğutuyor. Yeterli bir buzdolabı. Bu arada akşam yemeği için dediğim gibi dolaba girdiğinizde söylerseniz akşam yemeği hizmetleri de var. Zaten oda kahvaltı olarak tutuyorsunuz. Zaten birazdan kahvaltıya geçeceğiz. Muazzam bir serpme kahvaltısı var karşıdaki manzara eşliğinde. Muhlamalar, buraya yöresel özgü peynirler, reçeller, organik ballar. Bütün hizmetler sunuluyor burada. Şimdi yukarı çıkalım. Ya şu ahşap görüntüsü bile insanı çok mutlu hissettiriyor. Yukarısı zaten başka bir dünya. Ya burada güne başlamak gerçekten harika. Arkanız yeşillik. Önünüz yemyeşillik. Burada bayağı böyle bir cennet kurulmuş. Hele bizim gibi böyle İç Anadolu'dan, Ankara'dan gelen insanlar için bulunmaz nimet. Yeşile hasretiz zaten. Böyle buranın mükemmel bir üçgen manzarası var. Arkası full yeşillik. Burada havlularınız hazır. Sizi bekliyor. Yanlarda da yine çok tatlış. Her iki tarafta da priz var. Buranın bir güzel yanı da şu. Diyelim işte yukarı çıktınız, ışık açık kaldı. Alttaki ışıkları buradan kapatıyorsunuz. Onu bile düşünmüşler burada. Yani 4 dörtlük 5 yıldızlı otel diyeceğim. 5 yıldızlı otel olup bu tarz hizmetleri sunamayan işletmeler de var. Onun için 5 yıldız artı pek iyi diyebiliriz buraya. Hani ben çok bungalovda kaldım, böyle tiny house, doğa içinde, ama gezdiğim en lüks, en her şey düşünülmüş bungalovlardan biri burası. Bungalov turu böyle. Bahçesi, içi, banyosu, mutfağı, hemen her şey kullanımınıza hazır. Burada mükemmel bir tatil, mükemmel bir dinlenme geçirebilirsiniz. Bakın şöyle şuraya yayılalım. Gündüz dışarıyı izliyorsunuz. Gece dediğim gibi Netflix'ten, şu perdeyi indirip benim gibi isterseniz, eşiniz kızmazsa, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçı ya da kimin maçı varsa telefonunuzun yansıtma özelliğinden buradan Wi-Fi'ye bağlanırsanız yansıtma kullanarak karşıdaki ekranı kullanabiliyorsunuz. Şu arkadaşı. Onun dışında şömineyi söyledim. Yani çok keyifli bir tatil sizi bekliyor. Eğer Rize'ye bir Doğu Karadeniz turu düşünüyorsanız, buradan yaylalara gezeceğiz ama ortada bir yerde kalalım, doğanın içinde kalalım diyorsanız, Eloiseed gerçekten sizin için muazzam bir deneyim sunacaktır. Zaten diğer kahvaltı detayları, akşam mangal, ateş detayları, onlar da videoda olacak. Dıştan da son kez gösteriyorum. Yani şey çok güzel. Burada böyle manzaranızı bozacak hiçbir yapılaşma vesaire yok. Çevrede hiçbir bungalov yok. Bölgedeki en böyle kullanışlı bungalovlardan biri. Bölgedeki tek bungalov da diyebiliriz. Çevresinde hiçbir bungalov yok. Gürültü patırtı yok. Kafanıza göre mis gibi. Zaten böyle burayla ayrılmış. Diğer bungalovla da bir alakanız kalmıyor. Şu tarafı mutfağı. İsterseniz akşam yemeğinizi söyleyebilirsiniz. Eloisuite'de mükemmel bir güne başladık. Şöminenin başında kahve ve kitap keyfi yapıldı. Şimdi Rize'nin geleneksel muhlamasını yiyeceğiz. Eloisuite'de konaklama yaptığınızda oda kahvaltı olarak tutuyorsunuz. Şimdi kahvaltının hazırlandığı yere gidiyoruz, mutfağa. Böyle çok keyifli yürüyüş yolu da var, ufak böyle, bungalovlara giderken. Muazzam bir manzara var, hava bugün çok güzel. Evet, mutfağa geldik. Merhabalar ustam. Merhaba. Ne var kahvaltıda? Muhlama yapıyoruz şu an. Yöresel lezzetimiz, vazgeçilmezimiz.
İlk bunun için geldik. Bunu sündürmeye geldik sabah zaten. Bunun heyecanıyla uyandık. Nasıl başlıyor yapılışı? Önce tereyağını eritiyoruz. Güzel yakıyoruz. Kavuruyoruz. Sonra mısır unumuz var. Yeni yöresel. Mısır ununu kavurup. Siz kendiniz mi yapıyorsunuz bunları? Evet, yöresel. Satın alıyoruz ama yöresel Evet, yani. doğal. Bölge halkının yaptığı ürünler. Bu şekilde. Ondan sonra mısır ununu kavurduktan sonra yayla peynirimizi atıyoruz ve bu şekilde mamanamızı yapıyoruz. Çok güzel koktu. Şimdi sırada Mısır unumuz var. tamam. Yağımızı yaktık. Şöyle bir kaşık. Hemen bir kaşık. Mısır unu. Bunu ne kadar karıştırıyoruz? Rengi değişene kadar böyle kahverengi olana kadar karıştırıyoruz. Güzel koktu ya. Lezzetlidir. Bakın şöyle bir ortamda kahvaltımız hazırlanıyor. Muazzam. Her yer yemyeşil. Kahvaltı tabağımız da hazır. Oh, mis gibi. Sonra böyle bir sıcak su ekliyoruz. Bunun adı şimdi kuymak mı, muhlama mı? Muhlama. Kuymak Trabzon'da. Başka bir ismi yok değil mi? Karadeniz'de iki farklı şekilde söyleniyor. Evet. Ben de çok karıştırıyorum çünkü. Muhlama. Trabzon'da muhlama diyoruz, buralarda kuymak diyoruz. Halk bir tık şey yapıyor yani. Aynen. Bazen muhlama falan diyorlar da Ege'den falan. Muhlamayı pek sevmiyoruz. Muhlama. Çok güzel koktu. Evet, sonra muhlamamızın üzerine eklememiz için başka bir tavada yağ eritiyoruz. Tereyağdan biz ayrıca yiyeceğiz değil mi kahvaltıda? Tabii. Sürmelik. Balın yanında veriyoruz. Tamam. Elimize atıyoruz bu şekilde. Son aşama mı bu? Evet, son aşamamız. Vallahi yapması kolay görünüyor da Ankara'da gidiyoruz biz mekanlara. Böyle Karadeniz mutfağı çok var, 2-3 tane Evet. restoran. Yani sünüyor, yalandan sünüyor, sünmüyor falan. Sünmesini de geçtim. Ben 2-3 sene önce de Karadeniz turu yapmıştım burada. Doğu Karadeniz turu. Turla gelmiştik. Tabii böyle sizin gibi yöresel yiyemedik yani. Restoran nereye götürdüyse orada yedik. Ankara'dan çok farklı lezzeti. Şimdi de çok merak ediyorum. Çok daha farklı olacağını emin olabiliriz. Belli ya, her şey çok doğal zaten. Şimdi peynir eriyecek mi içinde? Evet. Yağ gibi mi oluyor? Daha çok böyle kıvamı değişecek birazdan. Uzatıyoruz yani. Evet. Meşhur pozumuz vardı bizim. O sünmesi geliyor değil Aynen, mi? o kıvama gelecek yani. Ankara'da bir mekanda şey yaptılar. Bir tane mekan açıldı. Forkliftle böyle çıktı adam şey. Çaktırmaya. Var farklı şeyler var. Bunun yarışmaları bile düzenleniyor böyle biz yani. Bunu en uzun kim sündürecek falan diye mi? Aynen öyle. Bir yandan tereyağımız da oluyor inceden. Bu şimdi eridikten sonra servise hazır mı? Evet, üstüne tereyağını döktükten sonra servise hazır. Tamam. Evet, muhlamamız hazır. Çok güzel Üzerine görünüyor. tereyağını döktükten sonra servise hazır bir şekilde. Muhlamamız hazır. Herhalde bir yöresel sürpriz daha var kahvaltıda. Evet. Ne yapacağız? Mincimiz. Minci. Evet. Ne oluyor minci? Minci ne oluyor? Minci lor peynirine benzemesiyle biliniyor ama lor peynirle alakası yok. Yöresel sadece bir, tip olarak. evet, yöresel. Yani bölge halkının ürettiği en yakın lor peynirine benziyor yani oradan anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Minci tabii buna da. Minci diyoruz. Yine bu da aşırı doğal görünüyor kabıyla. Evet, Görünüşüyle. evet, kesinlikle. Yine aynı yağ eriteceğiz. Üstüne sonra minci mi gelecek? Minci ekleyeceğiz, evet. Tamam. Yağ hazır herhalde. Evet, yağımız yandı. Tamam. Mincimiz geliyor Mincimizi şimdi. ekliyoruz.
Bunun da böyle sünme özelliği var mı? Yok. Muhlamayla mince dışında böyle güzel de bir sıcak tabağı hazırlanıyor. Müthiş bir serpme kahvaltı bizi bekliyor. Evet, kahvaltımız hazır. Muazzam görünüyor. Manzara mı daha güzel, kahvaltı mı karar veremedim. Kahvaltı gibi şimdilik. Böyle bungalovun önünde müthiş bir kahvaltı bizi bekliyor. En iyi Çin-Çinlerden biri olabilir. Kahvaltı yapıldı. Kahvaltıya bayıldık. Kahvaltının üstüne de sadeli Türk kahvelerimiz geldi. Tamam. LA Suite'de akşamlar bir harika. Arkadaşlar LA Suite'de şöyle muazzam bir olay da var. Buradan ekrana Netflix'i yansıtıyorsunuz. Arkadaki perdeyi kapattığınız zaman burası muazzam bir sinema salonu oluyor resmen. Ekran çok büyük, yani resmen bungalovun bir baştan sonuna kadar
ekranla kaplamışlar. Netflix'e girdik. Biz şimdi sil baştan izleyeceğiz. Önceden izlemiştim ama yeniden burada güzel bir film izlemek istedik. Çünkü Netflix'te film de bulunmuyor. Burada tabii yine jacuzzi'nizi doldurup da izleyebilirsiniz. Burada şömine var. Birazdan şömine yakabiliriz. Bir cips vesaire masa hazırlayıp böyle şöminenin önünde minderlerde de oturabilirsiniz. Netflix'ten önce mesela YouTube'dan maç özeti açtım. Direkt YouTube'u da izleyebiliyorsunuz buradan. Milan Paris Saint-Germain maçı, Şampiyonlar Ligi maçı. Görüntü müthiş. 1080p'de 1060'da izleyebiliyorsunuz. Yani hiçbir bozulma vesaire bir şey yok. Üff. İnanılmaz attılar. Hadi bakalım, burada şimdi Galatasaray Bayern Münih maçı bizi bekliyor. Çok güzel olacak. Evet, su doldu. Ortama bakar mısınız ya? Maç gerçekten Eloy Suite'de izlenir. Rize'deki bungalovların tek adresi. Mükemmel bir ortam. Şimdi artık çoğunluk kısma geçiyoruz. Burada da jacuzzi sabunları var. Onları dökeceğiz. Hadi bakalım. Evet, günaydın tekrar. Dün şömineyi yakmıştık akşam maç izlerken burada jacuzzi'nin yanında. Rıza Bey'e sabah ekstra odun istedik Rıza Bey'den. O da sağ olsun kapıya bırakmış. Bütün isteklerinizi, eksikleri, fazlalıkları, her şeyi Rıza Bey'e WhatsApp'tan yazarsanız hemen iki etmeden sağ olsun getiriyor. Şömine başında kitap keyfi. Kaç model? 95. Arkadaşlar merhaba. Üf, çok güzel ya. Drone da yasakmış burada.
Aşağıda güneş yok. Biz geldikleri için. Evet. Manzaraya bak ya. Mükemmel bir film izledik Netflix'te. Şöminenin eşliğinde. Bir de bu arada şahane bir yağmur var dışarıda sanırım. Çok güzel bir yağmur sesi geliyor. Üf. Harika. Sese bak. Müthiş huzurlu bir akşam. Yağmur yağdığı için minderleri aldık. Islanmasın diye. Oh. Şimdi bu yağmur eşliğinde başka bir film açacağız. Şöminemiz bitene kadar devam. İyi seyirler.